Хаклӑ, чаплӑ хӑнасем, ваттисем те вӗттисем, вӑхӑт ҫитрӗ пулмалла пуҫламашкӑн уява. 77 ҫул-йӗрпе 77 кӗтесрен вӑрман витӗр уй-хир урлӑ килсе ҫитнӗ тӑвансем. Ӗҫсӗр ӗҫӗр ҫийӗр, выльӑр кулӑр. Тус-тӑван килне ҫитсен. Паянхи уява уҫма, Хӗр сӑри уявӗпе саламлама сцена ҫине Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Николаевич Осиповпа республикӑра трактор тӑвакансен культура керменӗ халӑх пултарулӑх центрӗн директор ҫумне Ирина Николаевна Дмитриевна чӗнетпӗр. Ырӑ кун, хисеплӗ явӑҫсем, хисеплӗ аякран килнӗ тата ҫывӑхри хӑнасем. Пире питӗ кӑмӑллӑ паян ҫакӑнта сире кӗтсе илмешкӗн, тӗл пулмашкӑн. Ҫакӑнта пӑхса тухнӑ май паян хамӑн аса килчӗ хамӑн пӗчӗк чухнехине Килтен киле хӑнана ҫӳренӗ чухне ӗҫкӗ-ҫикӗ мӗнле атте-аннесем, асаннесем ҫӳренине. Эсир паян юрлакан юрӑсем вӗсем чӑнах та чуна илекен юрӑсем. Вӗсен ҫепӗҫлӗхӗ, вӗсен шухӑшлӑ, питӗ пысӑк тарӑн шухӑшлӑ юрӑ сӑмахӗсем. Ҫавӑнпа та эп сире тав сӑмахӗ каласшӑн пурне те. Асаннесе, аннесе, аттесене, ҫакӑнта килнӗ хӑнасене кам та кам ӗлӗкхи чӑваш йӑли-йӗркине тытса пыракансене. Ӗлӗкхине мансассӑн пулас ҫук теҫҫӗ чӑвашсем, ҫапла калаҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла вӑл. Сире тав сӑмах калап ҫами тытса пынӑшӑн сире сунатӑп ҫамрӑксем пире хӑвӑр пӗлнине каласа ӑнлантарса памашкӑн нумайӑшӗ ҫамрӑксем пӗлместпӗр паян куна илсессӗн кашни хӑйӗн ӑруне пӗлмест. Ӑҫтан камӑн тӑванӗсене паллами пулатпӑр илсессӗн, ачасене илсессӗн хӑйӗн двоюродныйсене палламаҫҫӗ уже. Ҫавӑнпа та эсир пулсан эпир пулатпӑр. Эпир пулсассӑн пуласлӑх ачасен пулать. Ҫавӑнпа та пурне те паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Иксӗлми телей, юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Уяв ячӗпе! Каҫал тӑрӑхӗн хисеплӗ ҫыннисем, килнӗ хӑнасем, эпир сире Чӑваш Республикин халӑх пултарулӑх центрӗнчен хӗрӳллӗ салампа килтӗмӗр. Малашлӑхсӑр, аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн центр аваллӑха ас илсе малалла хамӑр чӑваш йӑли-йӗркине тытса пырса ӑруран ӑруна парса пырас тетпӗр. Ҫак кӗр мӑнтӑрӗпе чӑвашсем сӑра вӗретсе, кукӑль пӗҫерсе, шӳрпе пӗҫерсе, хӑна-вӗрлене чӗнсе ҫакӑн пек пурте пуҫтарӑнса уяв тунӑ. Эпир вара ҫак уява Каҫал тӑрӑхӗнче тӑвас терӗмӗр. Ман малтанах Каҫал тӑрӑхӗнчи район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Николаевича ҫӗре ҫити пуҫтарса тав сӑмахӗ калатпӑр эпир. Пире хӑйсен тӑрӑхне килсе ҫак уява ирттерме пулӑшнӑшӑн тавтапуҫ сире. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑх пуҫлӑхне, культура ӗҫченӗсене тата ыттисене пуррине те Пӗтӗм коллективсе килнисене, курма килнисене тата уйрӑмах Тутартан тата Пушкӑртран килнӗ пите чӑваш ентешӗсене вӗсем ӑҫта пирӗн алӑ ҫӗклер-ха? Актӑр килӗ. Пушкӑртран тата Тутартан тутарсем ӑҫта? Ак тутарсем, тавтапуҫ сире. Аякри ҫула кӗскетсе килнӗшӗн пирӗн патне. Малалла та эпир сире кӗтетпӗр. Эсир пире йыхрав парсан эпир те сирӗн патне ҫитетпӗр. Тавтапуҫ сире. Ҫавӑнпа сире тепӗр хут кӗр уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, малалла та ҫак уява кашни коллектив килни хӑйсем панче ҫак уява ирттерессе шанса тӑратпӑр. Ӑруран ӑруна парса пырасчӗ пирӗн хамӑрӑн чӑваш йӑли-йӗркине. Тавтапуҫ сире. Республикӑри трактор тӑвакансен культура керменӗн халӑх пултарулӑхӗн центр регионӗсен хушшинче Анатри чӑвашсен ӗмӗрсен эрешӗсем фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Тукай ялӗн тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Андреева Ольга Петровнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Республикӑри трактор тӑвакансен культура керменӗ, халӑх пултарулӑх центрӗ регионсем хушшинче анатри чӑвашсен ӗмӗрсен эрешӗсем фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Комсомольски районӗн Рассвет ял хуҫалӑх председательне Афанасьев Михаил Романовича тав хучӗпе чыслать. районӗнчи клубсен пӗрлештернӗ системи муниципаллӑ культура бюджет учрежденийӗн директорне Илларионова Мария Алексеевнӑна. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат культура ҫурчӗн ертӳҫине Павлова Любовь Васильевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат культура ҫурчӗн ӗҫченне Шуряшкина Оксана Геннадьевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат библиотекин ӗҫченне Петрова Светлана Николаевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Ҫӗнӗ Мӑрат историпе краеведени музейӗн ертӳҫине Мартынова Ирина Сергеевна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тукай культура ҫурчӗн ӗҫченне Портнова Галина Николаевна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тукай культура ҫурчӗн ӗҫченне Никитина Виктория Геннадьевнӑна тав хучӗпе чыслатпӑр. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫине Павлов Владимир Павловича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Григорьев Владимир Николаевича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Караськин Виталий Семеновича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн хастар артистне Данилов Валерий Владимировича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тӑманлӑ Выҫли культура ҫурчӗн ӗҫченне Сорокина Елена Николаевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Тӑманлӑ Выҫли культура ҫурчӗн ӗҫченне Самаркина Фаина Петровнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси культура ҫурчӗн ӗҫченне Морозова Татьяна Юрьевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси культура ҫурчӗн ӗҫченне Петрова Мария Ивановнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски районӗн Анат Тимӗрчкасси библиотекин ӗҫченне Филиппова Любовь Витальевнӑна тав хучӗпе чыслать. Комсомольски район культура ҫурчӗн эстрадӑпа музыка студийӗн ертӳҫине Кокшин Виктор Александровича тав хучӗпе чыслать. Комсомольски район культура ҫурчӗн методистне Тимофеева Валентина Валерьяновна тав хучӗпе чыслать. Фольклор фестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн Вутлан ял клубӗн ӗҫченне Басникова Рената Алексеевнӑна тав хучӗпе чыслать. Тавтапуҫ Александр Николаевичпа Ирина Николаевна ырӑ сӑмахсемшӗн тата тав хучӗсемшӗн. Тӑван пӗтенӗмӗрсем, пӗлӗш тантӑшӑмӑрсем, хурӑнташ вӗрле, ватти пур, вӗтти пур, арӗ пур, арӑмӗ пур, ывӑлӗ пур, хӗрӗ пур. Атьӑр, килӗр хӑнана пирӗнпе пӗрле кӗр сӑри тума. Куҫӗпе курсан, сӑмсипе сывлан, урипе утан, куҫӗпе шӑван мӗнпур тӑван. Хушпу пурри, сурпан сырӑр, сурпан ҫукки, тӑла сырӑр, сарӑ пурри, сарӑ ҫакӑр, сарӑ ҫукки, кӗлет ҫиппи ҫакӑр та. Килӗр пирӗнпе ҫӗнӗ тырра киветме. Хурӑнташ вӗрле, атьӑр пирӗнпе пӗрле. Ача пури ача ҫӗклӗр, ача ҫукки тукмак тытӑр. Тум тумланса пуҫ сырӑр, пилӗкӗре хытӑ ҫыхӑр, асра хытӑ тытӑр. Хуплу пурри хуплу йӑтӑр, хуплу ҫукки чӑкӑт тытӑр. Сӑри шерпетне ерен калана. Ай тесен атӑр пулать, хай тесен хатӗр пулать. Ыран та мар, паян та мар, халь те пулин халех. Килӗр пурте кӗр сӑрине. Атте! Атте! Кӗр сӑрине хӑнасем килетпӗр терӗҫ, айтӑр хатӗрленер. Пур! уявне пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ. Хуҫа калать, кӗр мӑнтӑрӗпе, хура ҫӗр сӗткенӗпе, авалхи йӗркепе пичке пуҫлас. Чӳклемене тӑвар пуль, чӳклемене, айта пулӑш-ха, пулӑш, Петӗр, пулӑш-ха. Ой, пички йывӑр ку. Сӑрине ярас ҫӗнетес. Сӑрине ярар пуль. Ямалла, ямалла. Пуҫларӑма тухать юхать иккен. Ырӑ ҫӗр ашшӗпе, ырӑ ҫӗр амӑшӗпе чӳклеме тӑвас. Ӑна тумасассӑн тыр-пул ӑнми пулать. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчемест, кукӑль ҫимӗҫ ӑшӑлӑхӗ тарать. Ну мӗнле? Хир хатӗр-и, хатӗр мар-и? Хапӑл-и, хапӑл мар-и? Ариза-и, ариза мар-и? Ӗлӗкхи йӑлапа, авалхи йӗркепе, ҫулӗпе аслӑ ҫынна Ҫак йӗркене малалла тӑсар эппин. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ! Эй, ҫӗр, ырӑ ҫӗр ашшӗ! Каҫарсам пире. Санӑн, санӑн сӑваплӑ кӑкӑру сӗткенне ҫисе пурӑнатпӑр эпир. Санӑн таса кӑкӑру ҫинче утса ҫӳретпӗр. Каҫарсамччӗ пире, ҫырлахсамччӗ. Эй, Турӑ, пирӗн ҫак читлеме сӑрине хапӑл ту. Эй, Турӑ, сана кӗлтӑватӑп. Пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пулмалла пултӑр тесе кӗлтӑватӑп. Хура халӑха вӑй-хӑват пар, ҫут тӗнчене ҫӑмӑллӑх пар. Эй, ырӑ Турӑ, ырӑ кун-ҫул пар. Сывлӑхне, иксӗлми тивлетне пар. Пире усал тӗселтен хӑтарса тӑр. Эй, Турӑ, Тӗпеле кӗртме кин пар, кӗрекене лартма кӗрӳ пар. Сакҫи тулли ача-пӑча пар. Эй, бисмилля, ҫырлахсам Турӑ. Ҫичӗ тӗслӗ тырӑ пулӑ сӗткенӗпе, килӗм йышӑмпа, лартнӑ ҫуртӑм йӗрӗмпе, ачам-пӑчампа Чунтан, пӗтӗм чунтан сана кӗлтӑватпӑр, Турӑ. Килӗм йышӑмпа кӑна мар, кӳршӗ-аршӑсемпе, тӑван-пӗлӗшсемпе, килнӗ хӑна-вӗрлесемпе, пуринпе те чунтан кӗлтӑватпӑр сана, Турӑ. Ҫурт ҫумне ҫурт лартма хуш, чун ҫумне чун хушма пар. Ҫырлах Турӑ! Ҫырлах Турӑ! Ҫырлах Турӑ! Халь ӗнтӗ ҫӗнӗ тунӑ сӑрана пӗлтӗрхи сӑрапа пӗрлештерӗпӗр те кӗр сӑрине вара сӑра пирӗн техӗмлӗ те перекетлӗ те пулӗ, килес ҫулчченех ӗҫӗпӗр. Аха, пӗрлештерес, пӗрлештерес хӑнасем ҫывӑхарах килӗр-ха, пӗрлештермелле пӗлтӗрхи сӑрана ара. Кунтарах килӗр. Ой, атте пулӑш-ха. Вӑт лайӑх-ха, сӑрине ярас, яраса кунта килӗр, килӗр. Сӑрине, сӑрине. Ярас кунта пуҫлама. Куркине тытӑр-ха, куркине тытӑр. ҫӗнетер. Ҫӗнетес, ҫӗнетес, ах ҫакӑнта ярас, аха ҫӗнетес. Кивӗ сӑрине ҫӗнетес, ҫӗнӗ тырра киветес. Ах ҫакӑнта ятӑмӑр. Перекетлӗ пултӑр сӑри. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Атте, вара ҫак сӑрана малтан эсех ӗҫсе паратӑн пуль ӗнтӗ. Ӗҫсе парас-ха, ӗҫсе парас кӗр сӑрине. Ах, сӑри, тухса та. Ну, халь юртӑр, ташлӑр, савӑнӑр ӗнтӗ. Манран кайми аки-суйхи, Манран кайми аки-суйхи. Астан кайми ати-ани. Ай-яй-ай-яй. Ака пуҫне кӳлсе тухса, ана пуҫне ҫитсе тӑрсан, шӑрти шӑйӑрса пытӑр, янаварӗ хастар пултӑр, тавси, тӑвансем! Айбок хӑта! Ку тулли куркана вара сана та тӑватӑп. Ку курка вӑрлӑх курки пултӑр. Малтанах эсӗ курак йӑтса тухса куракран ывӑҫласа илсе чӗн малтан вӑрлӑха эсӗ сапрӑн. Тав сана! Тулханса ларакан тырӑ хушшипе ҫурта кӑларса каҫалӑк умӗ таса пултӑр ӗнтӗ. Тавси хӑта. Имет пичче кунтара хиртӗнне. Аякра тӑратӑн. Имет шӑллӑм, сана та тулли куркапа тав тӑватӑп. Ултӑ лаша акара пычӗҫ, виҫӗ кӗсре. Сурере пулчӗҫ. Суре ачи эсӗ пултӑн. Пӗчӗкрен пысӑк, аслӑран асли, суре хыҫҫӑн вара эсӗ ака пуҫласакан пулӑн. Суре суреме пӗлекене ешӗл курӑк ҫине хӗрлӗ ҫӑмарта сапса ҫитернӗ. Суре пӗлмен, суреме пӗлмен ҫынна вара ҫӗмӗрт кукри ҫитернӗ. Тав сана! Атте, ара паянхи уява пирӗн пата Анине алтӑмӑр, ҫӳрерӗмӗр. Сакки-сакки тикӗс шӑттӑр, пӗр-пӗр тӗрӗк пин пӗрчӗ пултӑр. Савси! Савси ҫапла пултӑр. Ара, атте, пир пата пар хӑнана, хамӑр патри пушкӑрт чӑвашӗсем килчӗҫ те кӗрсӑрине сӑмах парар пуль. Ара, Маттур! Тата килӗр! Ӗҫле сарлака, пулнишӗ ярӑнса, Пулнине час тытса пулмасть, мана час курса пулмасть. Пулнине час тытса пулмасть, мана час курса пулмасть. Хура вӑрман варринче шутлӑ Маттур! Сӗтелӗхте ҫитти сарнине мӗнле кӑна кӗҫпе тӗртнӗ-ши? Сирӗнпе пире пӗрле пурӑнма мӗнле кӑна Турӑ ҫырнӑ-ши? Тӗм-тӗм хӑва, тӗм-тӗм палан хушшинче, хушшинче хурлакан. Тем те илтӗмӗр, тем те курӑпӑр, ватӑлса виличчен пурӑнсан. Вӑрҫан тӑтӑрӗ пуҫ тулли, унӑн ҫӳҫисем вӑй тулли. Пирӗн тӑвансем ай пӳрт тулли, вӗсен кӑмӑлӗсем куҫ тулли. Тӗм-тӗм хӑва, тӗм-тӗм палан хушшинче, хушшинче курлакан. Темте илтӗмӗр, темте курӑпӑр, ватӑлса виличчен пурӑнсан. Тарӑн ҫырма тӑрӑх ҫырла пур. Каҫса татса ҫиес кӑмӑл пур. Ман ҫакӑнта тӑвансем пур та, час-час килсе курас кӑмӑл пур. Тӗм-тӗм хӑва, тӗм-тӗм палан, хушшинче, хушшинче хурлакан. Темле илемӗр, темле курӑпӑр, ватӑлса виличчен пурӑнсан. Тем-тем хӑва, тем-тем палан, хушшинче, хушшинче курлакан. Темле илемӗр, темле курӑпӑр, ватӑлса виличчен пурӑнсан. Пурте илтмелле пултӑр. Ар улусем, ватти-вӗттисем, алӑк патӗнче аппасем, пурте илтӗр. Илтетӗр эсӗр, илтместӗр-и? Кӗрешетӗр-и, кӗрешместӗр-и? Кӗрешетпӗр, кӗрешетпӗр! Хуҫи калать пӗр курка. Тав курки, турӑпа патша куркине пуҫласа ярас тет. Эсир хирӗҫ мар-и? Хирӗҫ мар! Кӗрешетӗр пулсан, тав сире. Паҫӑр ӗҫни, паҫӑр ӗҫни, суя пулчӗ, халь ӗҫни чӑнни. Чунтан пӗр курка сӑра ӗҫмелле. Пуҫ ҫапмалла, чуп тумалла. Пуҫ ҫапмалла, ҫапӑр. Ана, ана карталлӑ пултӑр, ҫаран чикӗллӗ пултӑр. Ар чӑтайми хӑмли пултӑр. Сӑри хӑмлаллӑ пултӑр, хӑмлаллӑ та кӑпӑклӑ пултӑр, хӑймаллӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Тав ӗҫсе пурне те тав сире.